Yang ambo hormati alim ulama, duduak dalam camin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato batal. Kok nahu usah dietuang, kok saraf usah dibilang, ilmu pekah maiah sakali. Umpamo suluah pendam dalam nagari, kok maaf alah dibari, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, sabanyak apo ilmu nan Allah titipkan ka diri ambo malam kini, hanyo itulah nan ka dapek ibu bapak danganyo. Jadi, baa yo ka dikajian amak lai? Baik, ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertamo dan utamo sakali, basyukur kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano dengan rahmat dan nikmat Allah, sahinggo kito dapek mangayunkan tangan kito, malangkahkan kaki kito, untuak pai ka surau awak, untuak mandangarkan kajian-kajian Isra Mi'raj Nabi besar kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekian banyak nikmat Allah itu, ibu bapak, ndak bisa dietong doh. Buliah caliak di dalam Al-Quran, Surat An-Nahl, ayat 18. A kecek Allah di situ, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Jika kamu menghitung-hitung nikmat Allah, niscaya tidak akan dapat menghitungnya. Ha, firman Allah dalam hadis qudsinyo, "Man lam yasykur ala ni'mati watlub rabba siwaya." Sia urang yang ndak namuah basyukur ateh nikmat-Ku, kecek Allah, cari Tuhan salain Den. Kalau takatu bangih Tuhan atau berang? Jadi bangih na Tuhan tu mak kapado urang yang ndak basyukur. Awak lai basyukur? Syukur ko ado duo, syukur bi qauli, syukur bi fi'li. Asyukur bi fi'li, ikuik suruah Allah, antikan tagah Allah. Asyukur bi qauli, iyo mamaco lidah kito tu, alhamdulillah, alhamdulillah. Lai dok maco alhamdulillah? Lai bara sahari, lai 1000? 500? Kecil so lah indak, jan sagan-sagan. Indak. 400? Indak lah doh. 33? Oh, lain doh. Ah, kadang-kadang lah yo. Ayolah, sangaik bana lah. 33 lai doh tiok sudah sumbayang? Lai. Sakurang-kurangnyo 33 taruih sudah sumbayang. Baco alhamdulillah tu. Ya, 33. Kiro sumbayang rumah, assalamualaikum, assalamualaikum. Kironyo kain tajamua ari ujan, zikir, alhamdulillah, 33 tu kain dikaja. Ah, sambia maambiak kain tu, baco jo alhamdulillah. Ado, ado tu. Sambia maangkek kain, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nah, rancaknyo kain 33 alai. Kan ndak baa, kan ndak bazikir sambia tagak tu. Ado yang malarang tak? Ado yang malarang kecek kan, Bo? Ndak ado, ndak baa doh, zikir sambia tagak tu. Sudah sumbayang, assalamualaikum, assalamualaikum, kironyo tamu tigo tibo, tamu disambuik lah tu. Alhamdulillah, 33. Karajo je kaduonyo. Alhamdulillah, ni tibo ya. Alhamdulillah, ni salamaik di jalan tadi. Nah, rancaknyo tamu pas lo 33 urang. Tamu tasambuik nan zikir sampai. Ha. Jadi, ndak ado ndak kito untuak indak basyukur kapado Allah. Alhamdulillah. Kemudian, salawat besertakan salam ndak lupo kito hadiahkan kapado pucuk pimpinan umat Islam sedunia, Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim, Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Di dalam kitab Sirah Nabawiyah, silsilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai tapaliaro kapado Nabi Adam alaihissalam. Sia yang lai bisa manghafal silsilah Nabi, akan Allah beri anak-anak cucu-cucu yang soleh. Lai dapek dongku tu? Ya, mak, lai dapek. Ah, tanyo kongko-kongko. Ya. Jadi, kongko-kongko ko imam siko. Ah, tanyo ka baliau. Mak pengen dapek anak-anak cucu-cucu yang soleh lah. Sudah manyabuik silsilah, so dapek kito harto yang sangat berharga di muko bumi. Apo lai manyabuik namo Nabi Muhammad tu banyak-banyak atau cek-cek. Jadi, dari Sayyidina Ali, Rasulullah bersabda, "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Orang yang pilik adolah, kato Nabi, apabilo disabuik namo ambo di dakeknyo, nyo ndak namuah basalawaik ka ambo doh. Ko urang yang pilik. Jadi, kok basalawaik kito lu baanyo. Lai amuah amak mairiangan? Ma nan dapek, tolong iriangan. Ma nan indak dapek, ngarik-ngarik se muncuang takah-takah dapek lo dia. Ya, yang ndak buliah aniang je. Lai jaleh lo. Salli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjuangan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjuangan kami. Ya Maulana, ya Habibi, nantikan kami di kemudian hari. Jikalau tidak Engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Jikalau tidak Engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Lai lah suah. Malah suah pado Islam lain. Ah, lai, lai, lai suah. Ah, dulu kalau ada Islam lain. Tambuah ndak? Tambuah. Urang kayo tanam mambuek baju, baju dibuek langan panjang. Kok sanak mancari minangku, piliah minangku nan lai sumbayang. Jikok sanak mancari minangku, piliah minangku nan lai sumbayang. Ih, tadanga! Atu sumbarang ge minantu kini nan banyak. Kini yang ditanyo kini lai banyak kepiang, eh. Tentara atau polisi? Ya tu, kok gurunyo lah PNS, eh. Kok lah karajonyo lah pincek kadai. Sumbayang lah sumbayang, minantu ndak tantu dinyo tu. Ya tu, tu nan banyak kini mah, patuik lah katiko lahia cucu e tasasak cari ungku, tasasak cari nan siak. Kadang-kadang iyo datang ka awak ciek-ciek. Ku, ku, ku. Cucu awak lah lahia, Ngku. Kok lahia, syukurlah tu, kali salamaik jo kaluanyo. Alhamdulillah, lai salamaik jo Ngku. Syukurlah. Yo syukur, yo syukur, Ngku. Tapi sampai kini alun baazan anak tu lai. Ayahnyo, Pak, namuah ayah maazanan doh. Jadi, Pak, ambo bawa tu azan. Ayo, Ngku maazanan, eh. Awak, Pak, kalau azan ka rumah sakik tu, angek ati tu. Yo, tu. Kadang di musajik, di surau azan, ndak ado nan dapek jalan. Yo, tu. Di rumah sakik tu azan sakali azan 50.000. Agaknyo lahia anak urang sahari tu limo kali. Nyo sabananyo, ibu bapak, yang ditakuikan dek ayahnyo tu, di dalam kalimat azan itu tu ado kalimat maajak sumbayang. Ayahnyo ndak sumbayang. Yang ditakuikan dek ayahnyo, nyo buek anak ketek ko bisa ngecek di Allah beko. Lai bisa kiro doh? Bisa. Bisa ajo Allah buek anak ketek tu mangecek tu. Beko paja azan ajo ayahnyo. Hayya 'alas shalah, angkok gadang isuak sumbayang yo nak yo. Kan itu isinyo tu. Ayahnyo lah awak sumbayang, ayahnyo sumbayang lah. Ati yang ditakuikan dek ayah, tapaso lah cari ungku, cari urang siak. Nah, roba azan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, lahia batin lah bisian tu. Nak kok gadang nan bisuak, Allah jo nan gadang. Lahia batin, Pak. Kok kapalo anak, eh, Pak, jelas, ya. Cubo. Ah, lahia batin tu. Kok gadang nan isuak nak, Allah jo nan gadang. Ya tu. Asyhadu an la ilaha illallah. Kama jo pandangan hadapan engkau hiduik di muko bumi, di situ saksikan keadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahia batin tu. Jadi, kalau ndak sumbayang, minantu agak payah nak waktu dibaonyo ka surau. Yo tu. Kadang lain anak ka surau, inyo nan baleh ka surau, mapulai waktu caliak lah, ndak bara nan mapulai tu. Kok kali punyo mapulai sadolah, eh, kok? Banyak nan punyo mapulai, nak? Batuak tingga mapulai rumah. Ka sawah, Ngku. Ka sawah, eh? Manjago sawah, yo. Bawa mapulai waktu. Siko urang Bajo, siko. Oh, udah. Bab, beb, beb. Bapo tu? Oh, udah. Babang, ah, ja abang waktu. Abang, abang. Urang kini pangajian Isya Mi'raj di Surau Tanjung. Tapi awak ka surau nah, Bang, nah. Alah, pai je lah kau. Ado berang gitu ya. Ah, pai je awak tu. Pai je lah lu. Isuak ajak lo liak. Ajak je ka surau. Sudah, capeklah ka surau lai. Umua lah tuo juo. Bilo jo ka tatakok ibadaik lai. Ah, alun amuah dek lo. Alun dapek dek aku lai. Aduh, jadi berang teka tu. Taun bisuak, ajak je liak, bawa elok-elok ka surau, ka surau. Namuah taun bisuak, taun katibo, bawa je ka surau tu amuah je nyo. Namuah taun katibo, pas mati, bawa ka surau, insya Allah amuah. Kok ndak amuah nyo iko kecek gambar. Nah, ni jaleh tu, pokoknyo usahoan bawa mapulai tu ka surau. Jan awak je ka surau. Iyolah, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertamo, yang hambo hormati, alim ulama, duduak dalam camin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato batal. Kok nahu usah diituang, kok saraf usah dibilang, ilmu fikah mayeh sakali. Umpamo suluah pendang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang, cahayo bak matoari tarang alam kasamonyo. Salanjuiknyo, hormat ambo kapado angku-angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Salanjuiknyo, ambo hormati kapado ibu-ibu bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Kok auih ka tampek mintak minum, kok litak ka tampek mintak makan. Salanjuiknyo dihormati para-para pemuda, harapan bangsa dan negara. Nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah parik paga dalam kampuang, palawan onjak urang dalam nagari. Salanjuiknyo dihormati para-para pemudi sunting negara. Kalau dalam Minangkabau disabuik ramo-ramo Minangkabau. Bakutiko mangkonyo nampak, basamo mangkonyo kalua. Urang galinggaman mancaliak nan inyo jinak-jinak tangguang. Ko tipe nak gadih Minangkabau. Bakutiko mangko nampak, basamo mangko kalua. Apobilo ado perihal adat dalam suatu kampuang atau nagari, baru nampak nak gadih Minangkabau babunduang kalua. Apobilo ado pangajian-pangajian agamo suatu kampuang atau nagari, baru nampak raminyo nak gadih Minangkabau kalua. Takah tu dulu. Kok kini? Indak ini lah. Indak tarago manganyo kalua je. Jadi dihormati seluruhnyo kito kaum muslimin wal muslimat, khusus kito yang ditahan dek lantai, yang disingkok dek atok, dipaga dek dindiang, dari muko sampai ka lakang, dari nan ketek sampai nan gadang, dari nan gadih sampai nan bujang, dari nan alun tumbuah gigi sampai nan alah tumbuah gigi, dari nan masih nyalang sampai nan makuak-akuak, ambo hormati sadolah. Talabiah dahulu ambo susun jari 10, lakuakan kapalo nan satu, acuang ka lutuik nan duo, minta maaf kapado ibu bapak. Di dalam ambo manyampaikan beko, dek banyak ragu tibo, dek lamo lupo datang. Manusia basipaik kilaf-kilafan. Lunak kecek ambo, kareh manuruik ibu bapak. Lain lubuak, lain ikannyo, mak, lain padang, lain ilalang. Iyo singkokkan pintu, kanakkan janjang. Bari maaf ambo talabiah dahulu. Baa dek awak nan basamo lai ka babari maaf ambo? Alhamdulillah. Kati ambo lagi sudah lai. Kok maaf alah dibari, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, sabanyak apo ilmu nan Allah titipkan ka diri ambo malam kini, hanyo itulah nan ka dapek ibu bapak danganyo. Jadi, baa iyo ka dikajian amak lai?